Boma i litén. Sôgôlsôgôl woñ isañ a bôô nye le Sém. Kikii a nsébél, a bé ngwélés, jon ba nsébél litén joñ le Ndôg Sém. Inyu kii bon ba litén ba nlama bomna? Kii ba nlama kwel? Nseñ i boma i boma i bon ba litén i yé kii? Bon ba litén ba nlama bomna inyule ba yé nsañ wada. Ba nlama bomna inyu mahol ma hiki jô i litén ni inyu mahol ma mbai yap. Boma i litén i nlama yéñ le mbai i bana suklu, ndap matibla, nloñ nséñék li matôa, malép ma nyo, mapubi i ke bisu. Bon ba litén ba nlama bomna inyu i pahlana liun ni likôp nsañ ipôla yap. Ibale bo ndi mbai i gwé i gwom bini bi ntip tôp, boma i litén i nlama yéñ le i jô i sal inyule jôñ nson i ta bé ndigi jôñ mut. Inyu hala nyen njañgi i nlama bé mal i boma i litén. Njañgi i mboñ le hiki jô bi noñna ngoo ipôla yap. Boma i litén i nlama yéñ le li tééda moni ni li pôôs moni li ba. I moni nunu a nlama hôla inyu i bot hikuu hi moni, liôô bisélél, liyibil bisabe bi nyuñga, lisal wom bijek i ke bisu. Ibale bo ndi u gwé bé moni, u nla bé boñ yom yokiyo. To boonge ba nla bé kena bisuklu gwap ni bisu, to nson boonge ba nla bé kôhna. Nkena boma i litén a nlama tééda ni pôôs moni inyu i unda bijô le ba nlama noñ i njel i. Litén li nlama bana ngim ndap i ba nla lôôs biboma to mangan. Mu i ndap i, boonge ba litén ba nlama sal inyu i bép kaa, inyu i bulus mapep, inyu i leege nsiñga, inyu i hép mapep ni nsiñga, inyu i pôôs biyééne i ke bisu. Bon ba litén nlama bana ngim manut ma suklu inyu i boñ le hop i ligwéak i tjé bañ. Nkena boma i litén a nlama ba mut a nyi nseñ i bégés ngeñ. Jon boma i nlama bôdôl ngeñ kiki matiñ ma mpot. Jon i jô i nsôk i nlama ba saa moni masôk. Jon ibale bo moni mi nlama tina inyu matén ma suklu, i moni nunu ba nlama ti nye i sôñ njéba tole i sôñ ikañ. Inyule i ngéda matén ma suklu, bagwal ba nsomb bikaat, mawindi, bibol i loñge ndamba i sôñ njéba tole i sôñ ikañ. I moni u nkôs le u nhodol biibe, u nyi gwélél nye. Ibale bo ndi boma i litén i nyéñ bé i bok mam ma moni, bôt ba nkahal sé makôô isi inyule i boma i, i nyila boma i je ni i nyôba maok. I len ini, litén li nkodba bé inyu i yi bulus moni. Bon ba litén li, ba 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 yi bé sal ngim minson, tjôdôt i ngim bisuklu. Litén li nlama bana ha bé nlama li nlama ha bé la bana ha bé mbiñ i bôt, yak liyep l'a hôôba jo, inyule i len ini, ndigi litén li gwé bigwel moo, jon bôt bape ba nti lipém. Jon bôt bape ba neebe emble. Jon bôt bape ba neebe sal ni jo i ke bisu. Lép u ba kenek bañ nkoda, bo ba hônba ba bi yi. Boma i litén i nlama niiga bijô mambén ma loñ ni sañgal bo.